Nijang Karbiang long ke parlo Lakha Troxy Kopili constituency arlo Kheroni Police Station along Puthot ASDC KSA KNCA asong atum pen PGR VGR alongle aputhak nangka humri Arua Chikloni Pai Sir Kebarni Kheroni Police Station along an kidam tang thanga Chikloni Pai Kriphorni Kheroni Towar Krong Pli along ASDC Youth Front KSA KNCA asong atum pen PGR VGR alongle along aron repen Kedo automaphan eviction mate tharle vek nang jilapen dongkamukam circle office along PGR VGR along leputhak jesong pon pijutet aphi hem ka chewang bom aporahut ongdum bihari mate nunia akhayatum KSA claim bang automaphan kateng khengpen bangkhri si karbiari sotum arengahu sonanglu bangso phi Kheroni Police Station atum pen bangkhri troxy otlang no automaphan ingnang ponlo seta kopiko son belone bell and ponsi jui phunsi thek ponlo Lasi Puthot bangso odlang nomati nunia atumaphan koralong lam hoi pipon pen bangko amma hem kangsam kachithap atumaphan arona tingpen kangsai ponji aphan Puthot Kheroni Police Station long an KSA atum nanghum ripon Bangso long West Karbiang long ASDC District Committee amai phulapen ongtung ASDC asong long claim bang atum pen pherangkia thengno lamthe chepak langpon Kheroni Police Station ke bang lason hello je mikidam tang February 15 na ini tu PGR lapen VGR labang solong leputhak kot Kheroni lapen dongkamukam labang solong cisong kontakula la cisong pon det pen hem nang churi hut nikum Kheroni long KSA jepo songja potom hantak Kheroni chari le long lada Kheroni long kido labang so bunda tum areng atum paso bundolo se hala so pinan areng husolo se bangsi si sosial muy dolo kami itu bangkri si bangke dak hostel etminang lo tak itu gas PC bangkri po bangkri troxy tum han net long lo asi la so puthak pot kado we court kado we le lo stame dak statement bang etminang litum la bang saring se itu statement etminang la se la bang so puthak pot alang itu ma statement en tolo la se halang tum statement alang tum itum hala bangso ki pho la pen alang tum non statement ateng pen Puthot al penangke non itum hana pa phowek tum han bangke ki jogji ba latum Puthot akola tum non make bel endal alang tum sitame aso teng pen tu kot along ta dam tu so kol ateng pen kolong dam tu te alang tum make hala so alang tum ki pa bona section ateng pen ningkan latum ka dong pa bon ini tame latum ako Puthot ke chi latum si thap dum thangi songsi Kidamtang Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangla pen team Karbiang Long atum pen chingwai ponlo Lasi Maipu Sar Singing Leng pen tuning report State Government Lepunon Karbiang Long Autonomous Council Lepunon Karbiang Long arlo kedo Jesamet PGR VGR along lelong aron ripen kedo tumaphan prabjin pen eviction mate tharle vek nangchi lapen Karbiang Long arlo kedo atokano thoi inglong kedo Karbiatum anaphan kachuning repon angriang tong pen Kacesong ponji aphansi pherangkia thengno pen ningjepon Karbiang Autonomous Council lapen Assam government aphan Puthot nilitum pinia mai pen kasuning riponje lam thei bangke lahenlo pining ningkan February cheklo tarik 3 sirkep lapen ke March cheklo tarik 3 si lapen ke March cheklo tarik 3 hini Karbiang Autonomous Council lapen ke Assam chief minister pen kachengwai ahut government hin pen lam chak nang ki pi atengsi non prabjin pen labang so PGR VGR area long kidu aron repen kang ni hup amulu gopan eviction ta prang nang po eviction na step ding nang po pusini itu mahin pen Karbiang Autonomous Council la pen ke Assam government aphan Puthot pinia pherang ke mai pen litum isi kachuning ri pitulo la pen hini ni litum Karbiang long duan song la pen ke Karbiang rat phana isi kachuning ri kipi pon kang tung bang ke la henlo je labang su eviction drive ki claim nangji pualong ilitum ka di mana teng pen government tum jong se kunang pangkri thuwe pulutangti labang so diman lan so selitum sarkar pan presar ki pithuji pan kache songang deng ko nitum hin pen deng ponji hala so kache songalong duana rata tum sitami cirap citu pet nangji pusunitum chuning ripon lo athi bangke ilitum along rilong matsi pini ilitum athei amana peng Kangbu lason ing burang-rang lason ang deng sinang hililo Kheroni pen mohanteron Karbiang Long live